Хакас тілін хайраллап халарға амғы туста наа технологиялар полызығға килчелер. Оларның тузазын паза тоғынчатхан оңдайларын ХакНИИЯЛИ-да ирткен чыылығда ӱзӱргеннер. Тілні интернетсер хайди кирерге паза ол программаларнаң хайди тузаланарға пӧзік ӱгредігліг чиит оол Василий Адёшкин чоохтаан. Ол Москвадағы вузты тоозып, пос чирінзер айланған. Мында ол программист полып істенче, Россиядағы лэптерні ортахтаң хайығда тутча. Ідӧк чиит оол Translate Hack проекттің пастағҷызы полча. Мин сағынчам, аймах пасха приложениелер, аймах пасха инструменттер хайди кирерге андар хакас тілін. Кӧзідімге алза, аймах пасха клавиатура или приложениелер, хайзы туза полар, ниик тузаланарға. Піске амғы туста піс кӧп интернетте кӧп ниме итчебіс, мин сағынчам, пу инструменттер полыс пирер анаң андар хакас тілін тузаланарға. Чыылығда презентация пастыра Вячеслав наа проектте хайдағ сидіксіністер паза алҷаастар сығыс килчеткенін учёный-филологтарға, хабарҷыларға, республиканың улуғлар чӧбінің кізілеріне паза даа пасхазына маңат чарытхан. Кӧзідімге, сағамғы программа сӧс палғалызын пос оңдайлы сығар пирче. Кӱмӱс тӱс — серебряный сон тіп тілбестепче. Че кӧп санда ол серебряный сналарға айлан парыбысча. Мындағ кӧзідімнер уғаа кӧп сығыс килче, тіп ӱлескен программист. Аннаңар тілнең пик палғалыстығ паза анаң тирең айғасчатхан чоннаң чӧптезіп, пу тоғысха хозыларға, пілістернең ӱлезерге паза андағ-мындағ читпестерні тӱзедерге хығырған чиит оол. Піди тілбестіг прай чонны хада тоғыныбысса, художественный тексттер кір парза, алыптығ нымахтың сӧстері кір парза, пістің хакас тілі пайир. Ол интернет хоостыра, ол пістің кӧп ниме сӧстер чітчелер, чоохтаспинчатхан ӱчӱн. Ибҷектернің, аттың тиріглерінің, піс аны чоохтаспинчабыс, чуртасха кир полбинчабыс. Аннаңар полған на кізі позыларынҷа чоохтанча. А піди тілбестіг же чахсы полза, сағынчам, уғаа туза полар чуртаста. Мин позым ідӧк тілбестердең кӧп айғасчам. Че мында компьютер пастыра аны пірдее тик исчем, сағынчам, а хайди ол компьютер аны тілбестеп алча. Пістің пу хоос литературада анда кӧп нимелер, варианттар пар, оңдайлар. Хайди піди пірсі сӧс, а мында хайди оңардым, ол пір ле сӧстең полча, ол хайда автоматически алай хайда подстрочный перевод ит одырча. Но пір саринаң андағ ниме кирек полар пістің амғы туста. Наа программа пір сӧстің тілбестелген нинҷе-нинҷе кӧрімін кирерге паза хозарға кирек. Мында хоос литература, СМИ-ларда сыхчатхан материаллар, библиотекаларның чыындылары маңат хабас пирер. Пу проект ӧсчеткен тӧлге паза тіл пілбинчеткен чонға туза полар. Че аны толдыразынаң тузаланарға ам даа кӧп тоғыс апарарға киректелче. Надежда Боргоякова, Алексей Бурнаков, хабарларға.